Le tutan Salai Sangling kong he pehtlai in minung tampi nih online social media, Facebook, YouTube comment hei ti bantuk ah Hakha CDF mawhchiatnak, soiselnak tampi kha ṭial mi kha hmuh khawh a si. E cun cheukhat nih cun Hakha CDF hi dirkamh awk tlak an si ti lo mu. Rawk dih lawlaw hna seh, um lo lawlaw hna seh law a ṭha lai hi bantuk pawl nih dothlennak tuah hi tiah a chimtu zong kha tampi hmuh khawh a si ve. E minung pumpak e kan feeling in kan chimmi zong tampi um bantukin a lang in bia kan theihmi ruang le thil sining an kan chimhmi hna ruangah comment tete kan ṭialmi zong kha tampi um ve. Cuti si ahcun Salai Sangling kong he pehtlai in ahodah a dik ahodah a palh timi kha cu va um rih ko sehlaw kha pinlei ah atu hi mipi nih kan i fian a herh cangmi cu CDF Hakha cu teh tha kan pe ti lai maw, kan dirkamh ti lai maw, dirkamh awk an tlak ti maw? Salai Sangling kong he pehtlai in Hakha CDF hi dirkamh awk a tlak ti lo, a ṭha ti lo ti a hmutu le a ruattu zong kha zeimawzat kha a rak um a si ve i cucaah cun hi podcast hi ka van chimnak a si. Le minung pakhat i a hmailei kong te a hmailei kong hi nihin i a tuah sualmi le a palhmi pakhat ruangah hrawh ding a si lo timi hi Siaci U Tain Htun kan ti la cu Kawlram i Tamain pa mawhkhah thiamsang ngaingai Dr. Tan Htun nih a rak chimmi bia a si caah a ṭialmi ah mu ka rak rel balmi ah. A chim duhmi cu sangngakchia pakhat kha voikhat a palh ruang le tahchunhnak ah siang voikhat a bau ruangah a ti. Siang voikhat a bau ruang a tlolh ruangah le ca voikhat te a thiam lo ruangah sianginn chuah hei ti bantuk, cun a hawile hmai ah ningzak mualpho in tuah hei ti bantuk kha ramchia ram ṭhalo a ṭhangmi kannih pawl nih khan tampi kan rak tonmi si. Dr. Tan Htun a ruah lengmang tikah ngakchia khi pakhat voikhat a hrokhrawlmi maw, voikhat a palhmi maw, ca a thiam lo ruangah maw, sianginn chuah le mi hmai te hna mualpho ning za kan tuah khi a future a hmailei a hmailei khi hrawhpiak a hmailei nun khi hrawhpiak bak si ti khi a rak ti i a rak duh lo ngaimi pakhat si. Kei chim duhmi cu CDF Hakha kong he pehtlai in hi Salai Sangling kong he pehtlai an chungah thil a cangmi ruangah khan hmailei zongah CDF Hakha hi dirkamh awk an tlak ti lo, dirkamh awk an si ti lo timi ruahnak hi cu a extreme deuh lo maw ti kha keimah nih cun ka ruat ngai. Zeicahdah kan ti si ahcun minung pakhat hi a cungah biakhiahnak te zei kan ti la kan tuah lai poah ah hin nihin ah zeidah a tuah, nihin ah zeidah a chim, nihin ah zeidah a cang timi lawng si loin mah hlan ah teh zeidah an rak tuah bal, zeidah santlaihnak an ngeih, zeidah ṭhatnak an ngeih, zei bantuk dah ṭhatlonak le chambaunak an ngeih ti kha cuai kan thlaithiam ngaingai khi a hau. CDF Hakha lawng an si lo, hriamtlai phu vialte CDF dangdang zong CNF, CNA lila zong siseh, PDF pawl NUG tang i hriamtlai phu tampi tlangcung hriamtlai phu dihlak hna zong si hna si lo mu. Za mipi lung a tongmi ahohmanh an um lo. Cucu kan theih dihmi ka si. Zahza mipi lungton khawh a si lo i tha petu, zahza tha pe lotu, zahza khan an kal cio nihin ni tiang kha kal cio a si. Cucaah an ṭhatnak le ṭhatlonak kha cuai van thlai tikah hin an ṭhatlonak zong a rak um len, an diklonak zong a rak um len. Cu ve bantukin san an tlaihnak le an ṭhatnak zong hi tampi a rak um ve. Cucaah cun CDF Hakha kong he pehtlai in tha kan pe ti la maw pe ti lo timi biahalnak kong he pehtlai in mah hlan ah teh zeidah an rak tuah timi kha kan philh lo ding hi a biapi ngaingaimi si tiah ka ruah. PDF pawl cu um ko sehlaw kanmah Chin miphun huap in CDF CB lei telh zong in mu CB lei telh zong in siseh CC lei telh zong siseh law CDF vialte huap in zoh tikah hin CDF Mindat le CDF Hakha hi cu zapi theih an si i khi an umkal ning phung le lam an i hruai ning hei ti bantuk le cun ral an tuk ning an doh ning drone lei hei ti bantuk lei zong ah khin minung thazaang hriamnam thazaang zong ah khin zoh usih law CDF Mindat le CDF Hakha hi bochan awk an tlak ngaingai ti cu el awk ṭha lomi a si. A luan ciami caan chungah kan zoh tikah CDF Hakha tuanbia kan zoh si ahcun nihin ni tiang ah hin CDF Hakha chungin ram le miphun caah minung 92 nih nunnak an pek. Cucu CDF Hakha chungin mu minung 92 nih nunnak an pek. Detail ngai cun ka chim kho lo nain hliamtuar tahchunhnak ah kutke tlamtling lo an um hei ti bantuk hi 200 hrawnghrang cu an si lai tiah ka zumh i cun thawngpang ka hal hna tik zong ah cu hrawnghrang cu kan si ko lai ti kha an chimmi si. Le kha zeitluk in dah hi kum li kum nga chungah CDF Hakha nih ram le miphun caah nunnak an pek i an temtuar ti kha hmuh khawh a si. Minung cu kan chim bantuk kan hruaitu chung zongah a fel min um lai, fel lo min um lai. Ralkap chung zongah a fel min um lai, fel lo min, ai biatak min um lai, ai biatak lo min um lai i minung pakhat pahnih an fel lo ruangah khan an dihlak tein sual phawt lengmang kha thil dik a si lo. A dik lomi kha a herh le soisel ding, a herh le mawhchiat ding, a herh le dantat ding. Mah pakhat a dik lomi ruang le a palhmi ruangah khan an dihlak in dantat ding, hrawh ding, dirkamh ti lo ding hei ti bantuk kha zei kan ti extreme ngaingaimi lungput ruahnak a si ko rua ti kha keimah ka hmuh ning cu a si. Le van tuak rih usih law kha nunnak 92 an liam i 200 hrawnghrang nih kut le ke pum tlamtling loin an um. Cun CDF Hakha hi zei bantuk lei ah dah bochan an rak si ti si ahcun Myopiah Sisinyi timi guerrilla operation ti kha bantuk tete ah khan tampi hlawhtlinnak an rak hmuh ti cu mah hlan i an cawlcanghnak tuanbia kan zoh tikah khan fiang tein theih khawh a si. Cun Thantlang i NLD zung kah lio hna i drone hei ti bantuk hna le CDF KKG operation ah hmanmi hei ti hriamnam hmanmi hei ti bantuk te hna ah khin CDF Hakha thilri drone maw asiloah hriamnam dangdang maw rak hmanmi khi a tam ngaingai ti kha khi a tak i ummi hna nih khan hmuh khawh le theih khawh a si. Atu tiangah CDF Hakha hi fekfuan te an dir i Chim zei kan Chin ramkulh khuapi khualipi aiawhtu kan si an ti caah anmah zong a si khawh chung hin cun an i zuam tiah ka ruah. Khi kan ti tikah za a za an ṭha thlu lai lo, za a za an tlamtling thlu lai lo. Voi tampi ka chim cang te. Hei chim duhmi cu mah hlan an santlaihnak tampi a rak um i nihin ni an chungah thil a cangmi pakhat ruangah khan mah hlan i an i pekchanhnak le an retheihnak vialte kha zei kan rel hna lo. Kan philh dih hna a si ah khan cun cucu ai dawh lo ngaingaimi lungput a si ko lai ti khi keimah nih cun ka ruah. Le nihin ah press conference an rak tuah bantukin thil a cangmi kong ah khan biaceih dantatnak hlathlainak tlamtling tein an tuah ti kha anmah lei nih an chimmi si. Cu biaceihnak ka dantatnak an tuahmi ahcun kan lung zong a tling kho, kan lung zong a tling lo kho. Asinain anmah lei phung le lam an ngeih ning ah a sang bik kha dan biaceih dantatnak kha an tuahmi a si. Cun an chimmi chungah khan zei kan ti la a vel deuh an chimmi zong um lai ke a ruh lang bak in an chimmi zong um lai i kei chim duhmi cu anmah nih kha tiang chim kha tiang kan chim za timi an ruahnak kha um lai kha khan zei ruang lah kha zong kha zong kha na chim lo kha bantuk zong kha na chim ding si ti kha kanmah nih by force in va tuah awk a ṭhat lo caah anmah lei nih hi vial hi a za an ti an chimmi kha a donghnak cu si. A thil a tongtu le a hmun ah a ummi hna nih an chimmi kha a donghnak si. Kan lungsi zong lungsi lo zong ah khan zei kan ti la va pehtonh khawhnak nawl kha kan ngei lo. Le biadik a si zong si lo zong a khan mu kei chim duhmi cu. Mipi caah cun makhakha kannih caah cun a dih donghnak bak a si. Le hei chia ko usih, biaceihnak an tuahmi kha kan lung a tlin zong tlin lo zong ah va si sehlaw mah pin kha kar hlei va lamh awk kha a ṭha ti rua lo. Le a biapi takmi biahalnak tu cu kha kong ah khan CDF Hakha kha kan dirkamh ti lai maw? Dirkamh awk a tlak ti maw? Timi lungput kha si. Atu ah hin uh, CDF Hakha hi zei kan ti la? A biapi taktakmi dirhmun ah an dir. Chinland Asuya Ṭaphuaih timi sernak zong ah a biapi ngaingaimi dirhmun in an i tel te. Cun a si khawh ahcun one army um seh ti cu kan duh tuk ko bu ah khatiang dirhmun kha kan phak khawh lo caah khan CDF Hakha an si ah, CDF Thantlang an si ah, CDF Mara Zophei an si ah amah hmun te khan hei um cio ko i Chinland Asuya Ṭaphuaih ah ai telmi an i tel, ai tel lomi anmah pengtlang te ah khan um cio cu a si atu dirhmun ahcun mu. Cucaah cun dik le fel tein rian an ṭuan ko si ahcun mah pawl kha one army nan si lo cu teh asiloah nan dik nan fel lo cu teh cu bantuk thil cu nan chungah nan cungah a tlung cu teh cu bantuk thil cu nan tuah cu teh tiin hnu kan chi sual hna si ahcun anmah nakin a fak deuh dingmi cu Chin miphun le Chinram kha a si. Chin miphun le Chinram kha kan tuar, kan fak deuh ṭhiamṭhiam lai. Cucaah cun kei nih ka hmuh ning cu CDF Hakha hi thapek rih ding si ko, dirkamh rih ding si ko. E an chung i thil a cangmi pakhat ruangah khan tawngtun hnu chit in hnu chit kha patling le nutling lungput ruahnak a si lo. Tangka kong ah an fal lo si ahcun an fal lonak tette ṭha tein kan hmuh kan theih si ahcun soisel ding mu soisel ding mawhchiat ding a herh si le kha a fal lomi kha dantatnak ṭha tein tuah ding. Mi thah lai nawnnak hei ti bantuk firnak hei ti bantuk nu tlaihhremnak hei ti bantuk a tuahmi an um si ahcun ṭha tein phung le lam ning in biaceih ding dantat ding. Cucu phung le lam chungah rian a ṭuanmi hna nih an tuah tawnmi kha a si ko. Le khakha a si i cucaah cun mah hlan i an retheihnak vialte le an i pekchanhnak vialte le an nunnak a liammi vialte kha kan philh ding a si lo. Mah hnu zongah hin Hakha CDF chung zongah siseh, cun CDF dangdang hriamtlai phu dangdang chung zongah siseh, minung nih kan ruah cia lomi le a si lai tiah kan zumh lomi thil tampi a tlung khomi si. Firnak kong he eihmuarnak kong he mu a phunphun a tlung khomi si. Kha bantuk hna ruangah khan zei kan ti la, a tuahtu pa, a tuahtu nu kha ṭha tein biahal biaceih dantatnak tuah ding kha an ṭuanvo a si ve. Kha bantuk si loin mi zei bantuk hriamtlai phu an si hmanh ah eihmuarnak zong dantatnak tuah lo, sualnak palhnak zong dantatnak tuah lo, pakhat le pakhat i thuhpiak, i khuhchilhpiak, pakhat le pakhat sualnak lei ah i bawmhchanh hei ti bantuk pawl an tuah ah khan cun mi zei bantuk hriamtlai phu hmanh thapek awk, dirkamh awk an tlak lo. An ṭha lo. Kai chim duhmi cu CDF Hakha kha zah zah an tling ko, an ṭha ko ka tinak si loin mah hlan nunnak an pekmi le an retheihnak vialte kha tuak in hnuchit zah zah hnuchit hi cu a fak tuk, a fak tuk lo maw? Extreme tukmi lungput a si lo maw? Nu. Ti kha kei ka hmuh ning cu si. Mah ti si CDF Hakha cu zeizat thlen a bawmh bal ka bawm kho hna lo. Kei cu ke ka thinlung lawng ka si lo mu hoi bantuk san kan tlaih lo caah khan hoi bantuk in tangka tampi a thawh khomi kan si lo caah. Asin ka thinlung te lawng le atu bantuk i awlaka te lawng khi ka chimmi khi si. Kei chim duhmi cu minung zeimawzat nih hin dirkamh awk an tlak ti lo timi hi comment tete hna bia te an chimnak te hna zong an chimmi khi tampi hmuh khawh a si. Hakha laknak ding kongkau zong ah hin CDF Hakha hi kan duh zong duh lo zong ah a biapi bik dirhmun in an dir peng ko lai. An rawh dih hlan lo paoh asiloah An vaivuanh dih hlan lo paoh cu a biapi bik dirhmun in Hakha himnak, Hakha laknak kongkau zongah an dir peng lai. Hakha laknak operation han va kalpi ahcun mu hei ti bia. E, cucaah cun mah mah hnu pin lei zongah siseh, e, kan ti kan si khawh chungin CDF Hakha an si ah, miphun hriamtlai dangdang an si ah, kan dirkamh hna ding kha mipi kan ṭuanvo si i voiza ka chim cang lai. Amah belte dik le fel tein rianṭuantu hi i zuam hna seh. Misual miṭhalo an um tikah ṭha tein transparency punlin minta hmuh um tein biaceih lairelnak dantatnak i tuah lengmang hna sehlaw mipi hi kan lung a dam ko lai. Le tlangcung hriamtlai phu dang tuanbia kan zoh tik zongah za mipi nih dirkamh thapek timi hi a har ngaingaimi thil a si. Le Hakha CDF ti mah hnu pin lei zong ah ti na duh pak duh lo pek na cohlan pek cohlan lo pek ah khan an kal pek. A ruang cu Thapetu kha dirkamhtu kha an ngei ve ṭhiamṭhiam. Asinain kan dihlak kan a herh ningin CDF Hakha an si ah Chin, Chin miphun hriamtlai phu dangdang an si ah dirkamh awk a ṭhami le a tlakmi paohpaoh lungrual tein kan dirkamh hna i kan dirkamh hna ahcun atu nakin hlawhtlinnak kan hmuh deuh lai, kan ṭhawng deuh lai ti kha keimah ka hmuh ning cu a si. Cucaah ka biadonghnak ah van chim ka duhmi cu minung pakhat nihin i a chambaunak pakhat asiloah a cung i thil a tlungmi pakhat ruangah khan a hnulei i a ṭhatnak le a santlaihnak le a thabatnak retheihnak vialte philh dih in hmailei ah zeirel ti lo hnuchit timi cu patling nutling lungput a si hrimhrim lo ee. An pelhnak, an chambaunak, an sualnak a um tikah kan mawhchiat hna ding, kan sik hna ding si. Anmah lei in ṭuanvo cu a herh ning in dantatnak an tuah ve ding si, an remh ve ding si. Mah khakha kei i ka lungput dik tak cu a si. Hriamtlai phu dihlak hi ka upat hna i ahohmanh hi huat hlei, rem lo hlei timi hi ka ngei lo hrimhrim. Ka ngei lo hrimhrim. I cucaah cun hriamtlai phu dangdang an si ah, CDF Hakha an si ah, kan si khawh tawk in mah hnu pin lei ah ti anmah a kan huam ti lo, kan dirkamh ti hlah u, kan a bang he kan a ngol cang lai an ti dah ti lo ah khan cun kan dirkamh ko hna lo ahcun zei cu dah an ei lai, zei cu dah zeitin cun dah hmailei cu an kal khawh hnga? Kan dothlennak hi a dih i asiloah hriamtlai phu vialte nih an lung a dongh i an ngol dah ti lo ahcun kannih cu kan huam ti lo ti awk cu a ṭha rih lo cu teh ti atu dirhmun ahcun hmailei thil kan thei kho lo, zeidah a cang lai thil kan thei kho lo. Atu lio dirhmun tu ahcun kan ralkap pawl hi a si khawh chung dirkamh le thapek hi cu kan rian a si. A biapi tuk caah a donghnak bik ah ka nolh ṭhan lai. Zei bantuk hriamtlai phu hmanh nih dik le fel tein rianṭuan u. Mipi lungfahter, mipi mitkem le mipi thinhung le innpuang dingin zeitik hmanh ah biachim, holhrel, rianṭuan lo i zuam hram u law cutite cun kan kal a si ahcun Pathian zong kan cungah a lung aa lawm lai. Mipi zong kan tha a tho chinchin lai. Kha zei bantuk hriamtlai phu an si ah, na fanu na fapa an si ah, na hawinu na hawipa an si ah, nihin ni a palhnak le a chambaunak le a cung thil a tlungmi pakhat ruangah mah hlan i an dawtnak le na cung i a ṭhatnak vialte kha philh cicet hlah chih ti kha ka biadonghnak cu a si. Kha mah vial cu CDF Hakha hi dirkamh awk le thapek awk cu an tlak ti maw timi tlangtar kong he pehtlai in. podcast ka van chim khawhmi cu van si sehlaw na hmuh ning le na ruah ning kha comment ah zalong tein rak ṭial ve te law tiah upatnak he kan sawm duhmi si. Video dang ah thawngpang dang he kan tong ṭhan te hna lai. Nan dihlak cungah ka lawm.